Tɛeddiḍ, ɛeddi. Azul a Dda Nurdin. Azul a Dda Nurdin, Wagnun Argenteuil. Aql-aɣ dagi si Gare de l'Est. Tanemmirt-nwen. Azul a Qasi Qasi. Raziq Zanun, tanemmirt a Dda Raziq. La rentrée, c'est 2 euros, a Nurdin, 2 euros kan. Ma ur tesɛiḍ ara, arwaḥ nekk ad k-ixellṣen. 2 euros kan. Il vient de commencer en plus, hein. Ma tessiwḍeḍ. Azul fell-am a Madame Linda. Alicia Cherfi, bonsoir, ça va, ça va très bien, merci. Africa, Algérie, Sénégal, Tunisie, Maroc, Congo, Brazzaville. Ah, c'est bon, c'est bon, ça y est. Fuḍeḍ waqil mi s tmurt. Fuḍeḍ. Fuḍeḍ. Keččini ccaḍeḍ. Azul a Mustafa Suarez, ansuf-is. Azul fell-awen. Azul fell-awen. Ça va? Très bien. Aql-aken srid. Srid. Ṣaḥit. Ah, ouais, sans smir, deux instruments, la guitare akked zenǧabir-ina, d acu? Zenǧabir-ina. Yecbeḥ. Yecbeḥ, yesɛa ṣṣut. Zenǧabir. Ḥanifa Urabaḥ, agréable soirée, Mexluf, tanemmirt-inem. Yasin Rasta, azul, azul fell-awen. Akli D, ttɣennin a gma, Akli D. Akli uni Sinigali, Akli D, Akli uni Sinigali. Akli D payé, Sinigali offert. Non, c'est le contraire. Atan iḥeqq-d usekran-nni, ha. Akka, le plus grand sekran du monde. Ata. Le grand, 25 ans i iruḥ ar tmurt. Yesɛa kwaḍ inu ijaḥ. Yesɛa kwaḍ inu ijaḥ. 25. 25 ans. 25 ans, iruḥ ar tmurt. Iruḥ l'Argentine, iruḥ. 25 ans. De Burkina Faso, Burkina Faso. sauter ton commentaire, a gma. En même temps, hḍeṛ akk ya bada à côté. Raziq Lewnis, j'ai pas sauté ton commentaire, voilà. C'est pas la peine que je viens comme ça jusqu'à la fin, tu viens. C'est à Gare de l'Est. C'est en face de la Gare de l'Est. 129 rue du Faubourg Saint-Martin. 10e arrondissement. Il n'était que de passage. Te promets l'Amérique. Il disait tu étais belle. Ton village d'Afrique. Il prit comme souvenir ton visage et ton sourire. Numidi Blaydi, azul a Mika, azul fell-ak neɣ fell-am, ur ẓriɣ ara, pardon, smeḥ-iyi. Oui, c'est à côté de chez toi, je ne sais pas où tu es, mais tu viens, voilà. Bazouch Yassine, azul a Mik Mik, ça va, dis-lui chanter Ay Abarman, ah, wass-agi yebda s-enregistré. Petite fille de Burkina Faso, Burkina Faso. Paris, Hollywood, pas fini dans un fast-food. Petite fille de Burkina Faso, Burkina Faso. Azul fell-i Naṣar. Paris, Hollywood, kulci d lmektub. Azul a Raziq Zanoun, on va bien, tanemmirt-inek. Mustafa Suarez, azul a Mik Mik, il y a un jeune de Aqbu Karim OSM, très connu, il faut essayer de nous le ramener sur ton émission. J'ai plus d'émission a gma, ḥebseɣ-tt depuis mois de juillet. Mais va dire à YouTube, à CMS. À la porte de Saint-Cloud, tu n'as pas trouvé la clé. Tu comptes les verrous. Nasser Bousmia, très bon programme, merci, car Akli D est un ami, merci. C'est un artiste, ouais. Un artiste modeste, très modeste. Avec une autre escale. Yeah, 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 yeah. Mohamed Djema. Tu déniches où ces soirées, Mik Mik ? J'aimerais que tu nous tiennes au courant sur les réseaux sociaux. Ah, je partage souvent à chaque fois, mais je ne sais pas, les gens. Soit Facebook, il confisque les publications, alors les gens, je ne sais pas. Il masque les publications Facebook. Il demande de l'argent. Tu sais, dès que tu commences un peu à faire un peu le buzz, Facebook, il te met à couvert, il t'étouffe. Après, il te demande de l'argent. Si tu payes pas, il t'étouffe. Même tes amis peuvent pas voir tes publications. Voilà ce qui se passe sur Facebook. Azul si Bezo, a gma-tneɣ Redwan. Tanemmirt a gma-tneɣ Yasin, avec plaisir. Aya Dda Meqqran, ahla ya Mjaḥ, ahla ya Mjaḥ. Ça va Dda Meqqran? Amek i Dda Meqqran? Ça va Dda Meqqran? 30 sna ur iruḥ ara ar tmurt. 30 sna ur iruḥ ara ar tmurt, ay atma. Argentine iruḥ. 30 sna ur iruḥ ara ar tmurt, d amjaḥ. Ata, 30 sna ur iruḥ ara ar tmurt. Il déteste la Kabylie, yeqqar kerheɣ tamurt. Teǧǧiḍ-aneɣ-tt. Ay amjaḥ, ay amjaḥ. Ruḥ ad tezweǧ, ad tecbuḍ tizya-k. Ruḥ ad tuɣal ar tmurt ma d argaz. Ttwaɛaceɣ, ttasen-ak idrimen. Ha? Acu ton amour? Ah, c'est un très bon ami, on rigole, hein. Paris, Hollywood, tu quitteras le fast-food. Axi, ass-a d fast food, ddaw akken yettɣenna fast food, yelluẓ. Ixdem la chanson à fast food, normal. Il y a trop de gras dans la voix. Alors, c'était bien, là, Ur yečči ara imensi waqila. Ur yečči ara imensi, yečča lina. Ur yečči lina. Fast food dagi, fast food di Hollywood. Fast food di Hollywood. Di Hollywood dagi, ça veut dire McDo. Exact, McDo, ah. McDo n Marikan. Azul fell-ak. Ccer. Wa Muḥemmed n Ǧemma. Arwaḥ, aql-aɣ dagi, as-d, nṣubi. Je vous rends pas jaloux. Un peuple qui marche vers la liberté. Magnifique. Guardiola. J'ai vu une gare de sable brûlé, où un train attend de nouveaux exilés. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Ay, ay, oh, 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 oh. Ay, ay. Tu habites à Tours. Ini-ak yiwen cousin, ini-ak ad wteɣ tour ar tour akked retour. Wwet-d tour ar tour akked retour. Une autre fois, a Dda Mḥend. sais pas pour le week-end. Pour le week-end, je sais pas, ya ḥbibi. Mais normalement, ouais. Ur ikfi ara yennayer-agi, ama d le 8 mars. Après, ad démarrer dans le 8 mars. Ama d 5 juillet. Après 5 juillet, mbeɛd ad démarrer dans ama d yennayer, ouais. Sur toute l'année, t'inquiète pas. Il y a toujours une occasion pour se faire de l'argent sur le dos de la culture et de ceux qui sont disparus. Ah, je fais pas de pub, ya ḥbibi, non. Pour les bons comptes, je fais de la pub, mais je fais pas de la pub pour les magouilleurs et les arnaqueurs. Nxuṣṣ ara ddnub. Ad znuzun idammen, nekkni nettugad ddnub, ur nezmir ara. Adrar Ǧurǧura, tura sera un grand, tanemmirt a gma. Ur nezmir ad d-nkennik ay adrar, impossible. Raziq Zaɛnun, ixalef am iman-nwen. Ah, ouais. Kečč yeɛreq-ak iman-ik, nekkni nufa-d iman-nneɣ, kečč yeɛreq-ak. Ma yeɛreq-ak, nadi iman-ik anda akken i kan, faut pas aller loin. Azul a Silem Majid, tanemmirt-inek, merci aussi. Yenna-yak adrar Ǧurǧura, tu es très logique dans tes pensées. Obligé, ya ḥbib, neɣ génie mécanique. On peut pas être autre chose que cartésien. Oui. Amek? Zenǧbir. Zenǧabir. Zenǧabir. La, ma ẓriɣ, je sais pas. Win i yessnen isem-is l'instrument-agi yelɛeb, ad aɣ-t-id-yini, ha? Ha? Wallah, ma isem-is l'instrument-agi? Une golf. Ou bien un éléphant. Il y a tout ce qui passe, il ne peut pas passer. Si quelqu'un a une golf, il va, sinon il va en courir. L'éléphant. L'éléphant et la fourrière. Acu i d-yenna akka? Ttawḍun, d acebḥan, ha? Ur ddin ara Ferrari, qqaren la Golf. La Golf kkren akk. Tanemmirt a Dda Ǧurǧura, ay adrar n Ǧerǧer. Samir Mirabti, azul fell-ak a Dda Samir. Anṣuf yes-k. Ma tura d-tewwḍeḍ, aql-aɣ deg gala, neɣ deg gala, akken gala n Akli D. Mačči d gala, c'est une soirée. Avec deux instruments, une guitare, akked yiwen instrument bizarre n temdint n Sénégal. C'est igan akken s-qqaren. Mais c'est de l'acoustique, yeɛni, hein. C'est du bon son. Kun di tmurt ay ttjewwiq akka, sin aṭunaj ad t-yaweḍ i muzika. Ha? Ad ḥesben d amongol. Aṭunaj ad t-yaweḍ i musiqa. Azul fell-ak a gma Omar si La Défense. Tanemmirt-inek. Anṣuf yes-k. La Guérite, Carrefour, La Défense, je connais pas. Ma chère ville, loin de moi, entre nous, mer et océan. Mer et océan. Quand je ferme les yeux, j'ai envie de pleurer. Je me rappelle la guerre, les longues nuits sans sommeil. Les longues nuits sans secours. Ah là là là. Oublie les rues de Boutchétchénia, relève-toi. Good morning, Chechnya. Good morning, Chechnya. Good morning, Chechnya. Cherche autour de moi, parmi les morts, un visage que je connais, tu pourras raconter. Tu pourras raconter. Quelle malédiction pour les soldats. Voudrez-vous rendre une offensive. Nasser Boussima, il faut une caméra plus large, je peux investir pour vous, sans problème. Tu peux me contacter. Tanemmirt a Dda Nasser, tanemmirt. Ad wagi ad ttfilmiɣ en direct axaṭer. Mais tura ad filmiɣ en large, en 16 neuvième, je ne peux pas sur YouTube. Sinon, c'est très gentil, tanemmirt. Bon, je vais essayer de tourner le portable pour filmer. Je peux filmer en 4K sur wagi, mais bon. Je ne peux pas tourner le portable. Malheureusement, on ne peut pas faire des directs sur la caméra, même si elle est large, mais... Sinon, je vais essayer de filmer après akka cwiya. Dans une chanson ou deux, je la mettrai sur YouTube. En 4K, ma tebɣiḍ. Merci pour la proposition quand même. Tanemmirt, c'est très gentil. Azul a Mohamed Brik. Azul a Mohamed, azul a yizem, amek tettiliḍ? Ça va neɣ labas dinna? Azul-iw srid ar Rosny-sous-Bois. Ad neslim fell-awen srid. Azul d aḥmayan. Ɣas akka ur d-tusim ara, meɛna ma akken tellam dagi. Ça va ? Ça va ? Ma tqadar. Je vais l'aider, mais je sais pas ce qu'il veut. Non, aberkan-inna, je veux bien l'aider, mais je comprends pas son combat. Yezmer ḥal ad tafeḍ yettsuɣu tamaziɣt di lakul-nsen, ad tafeḍ, je ne sais pas. Good morning, Chichi. Chi, chi, chi. Good morning, Cecilia. Nesɛa yiwen di taddart-nneɣ, qqaren-as Cici. Dda Sliman, ad neslim fell-as. Oh, bon. Tura wagi, le rend hommage, le Che Guevara, mais bon. Nesɛa yiwen di taddart-nneɣ, qqaren-as Cici, Dda Sliman. Tanemmirt a gma Nasser. C'est très gentil, saḥit. Yufeg uqermud-nni a Dda Ɛumar. Weḥd-s. Iruḥ akk, yekfa Pokémon, yekfa kullec. Amek sin awban-is ad d-yeggrin d afellaḥ d mmi-s akked win yeṭṭfen i mmi-s. C'est tout, le reste akk. Nniɣ-awen ad ceḍḥen, ad s-accéléren plus. Netta iralenti-tt. Yencreḥ neḥlu i wakken ad nezhu. Si palu malu i d-nebda asefru. Yencreḥ neḥlu i wakken ad nezhu. Malu i d-nebda asefru. Yencreḥ neḥlu i wakken ad nezhu. Ad d-naker lmecmac seg waya Ǧuhar u yerna teḥḍer. Arrac, ad d-naker lmecmac seg waya Ǧuhar yerna ad teḥḍer. Si palu malu i d-nebda asefru, ncreḥ neḥlu i wakken ad nezhu. Si palu malu i d-nebda asefru, si palu malu i d-nebda asefru, ncreḥ neḥlu i wakken ad nezhu. Hey, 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 arwah! Mugreɣ-d Ḥmimic, ixbec d Ḥmimic, ixbec d wemcic. Nniɣ-as d acu, yenna-yi cucu. Ḥmimic, ixbec d wemcic. Nniɣ-as d acu, yenna-yi cucu. Si palu malu i d-nebda asefru, ncreḥ neḥlu i wakken ad nezhu. Si palu malu i nebda asefru, si palu malu i nebda asefru, ncreḥ neḥlu i wakken ad nezhu. Ah, c'est un plaisir. D abugus la vidéo. Ixbec d wemcic, nniɣ-as d acu, yenna-n neznac. Jimmy Pell, azul fell-am. Xaṭer Umexluf. Rnu yiwet i lxaṭer Umexluf. Tanemmirt a Jimmy. Umalu i d-nebda asefru, ncreḥ neḥlu i wakken ad nezhu. Umalu i d-nebda asefru, ncreḥ neḥlu i wakken ad nezhu. Yuɣal d Sinigali-nni, ya? Tanemmirt-nwen a les jeunes, yeqqim ad d-ihna d lxir. Ça fait 36 minutes akka nettfilmi direct sur YouTube. Ad nfilmi cṭaḥ i warbaɛni n Facebook. Pour ne pas faire de jaloux, on va essayer de faire que deux, trois vidéos là, filmer bien de près pour mieux les partager après. Tanemmirt-nwen, yeqqim ad d-ihna d lxir. Ciao, ciao.